La noche llama. Muy bien. Saludos. De acuerdo. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. ¿Qué quieres, mortal? Ese era mi plan. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Muere. Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? Muy bien. Ese era mi plan. De acuerdo. ¿A ti se te ocurrió eso? Ese era mi plan. De acuerdo. Muy bien. La muerte ruge. Muy bien. Debo cazar pronto. Estoy hambriento. De acuerdo. Tu alma es mía. Ese era mi plan. Muere. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. De acuerdo. Estoy hambriento. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. Ese era mi plan. De acuerdo. Muy bien. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. De acuerdo. Ese era mi plan. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. La muerte ruge. Muy bien. De acuerdo. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Muy bien.
A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. La muerte ruge. La noche llama. Muy bien. De acuerdo. Ese era mi plan. Muy bien. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. De acuerdo. Estoy hambriento. Ese era mi plan. Muy bien. Muere. ¿Y ahora qué pasa? ¿Qué quieres, mortal? A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. La muerte ruge. Ese era mi plan. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Muy bien. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. Estoy hambriento. Debo cazar pronto. Ese era mi plan. Muy bien. De acuerdo. ¿A ti se te ocurrió eso? ¿Y ahora qué pasa? La base de nuestros aliados está bajo Ese asedio. era mi plan. Saludos. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. ¿Y ahora qué pasa? De acuerdo. Ese era mi plan. Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? Debo cazar pronto. Muy bien. De acuerdo. Estoy hambriento. ¿Qué quieres? Muy bien. A ti se te ocurrió eso.
Ese era mi plan. De acuerdo. Ese era mi plan. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Muere. La muerte ruge. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Ese era mi plan. ¡Estoy hambriento! Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. Ese era mi plan. De acuerdo. Muy bien. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Saludos. Muy bien. De acuerdo. Ese era mi La plan. base de nuestros aliados está bajo La asedio. muerte ruge. De acuerdo. Muy bien. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. Muere. Muy bien. De acuerdo. Tu alma es mía. Muere. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. La muerte ruge. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Estoy hambriento. Ese era mi plan. Muy bien. Ese era mi plan. ¿Y ahora qué pasa? A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Ese era mi plan. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Saludos. Debo cazar pronto. Muy bien. Muere. La muerte ruge. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Muy bien. Estoy hambriento. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. ¿Qué quieres? Ese era mi plan.
ti se te ocurrió eso. Muy bien. Ese era mi plan. Muere. De acuerdo. Muy bien. Debo cazar pronto. A ti se te ocurrió eso. ¡Estoy hambriento! Ese era mi plan. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. La noche. Ese era mi plan. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. ¿Y ahora qué pasa? Ese era mi plan. Muy bien. De acuerdo. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Muy bien. Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? De acuerdo. La base de nuestros aliados está bajo asedio. Saludos. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Muy bien. Muere. ¡Estoy hambriento! De acuerdo. La muerte ruge. Ese era mi plan. Muy bien. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. ¿Qué quieres, mortal? La base de nuestros aliados está bajo A asedio. ti se te ocurrió eso. Muy bien. ¿Y ahora qué pasa? Muere. Ese era mi plan. De acuerdo. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. Saludos. Muy bien. La muerte ruge. Debo cazar pronto. De acuerdo. Ese era mi plan. ¿Qué quieres, mortal? A ti se te ocurrió eso. De acuerdo.
Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? De acuerdo. Muy bien. Tu alma es mía. Estoy hambriento. ¿A ti se te ocurrió eso? Ese era mi plan. Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? De acuerdo. De acuerdo. ¿A ti se te ocurrió eso? Ese era mi plan. Saludos. Muere. Debo cazar pronto. Muy bien. Nuestras fuerzas están bajo ataque. ¿Qué quieres, mortal? De acuerdo. Muy bien. ¿A ti se te ocurrió eso? Ese era mi plan. De acuerdo. ¿Y ahora qué pasa? Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? Muy bien. Ese era mi plan. De acuerdo. ¿A ti se te ocurrió eso? Debo cazar pronto. La base de nuestros aliados está De bajo asedio. acuerdo. ¿Qué quieres, mortal? ¿A ti se te ocurrió eso? Muy bien. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? De acuerdo. Muy bien. Ese era mi La plan. base de nuestros ¿A aliados ti está bajo se te asedio. ocurrió eso? De acuerdo. Muy bien. Ese era mi plan. Ese era mi plan. ¿A ti se te ocurrió eso? Muy bien. De acuerdo. Ese era mi plan.
¿Y ahora qué pasa? De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. De acuerdo. Estoy hambriento. De acuerdo. Muy bien. A ti se te ocurrió eso. Ese era mi plan. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. Ese era mi plan. De acuerdo. De acuerdo. A ti se te ocurrió eso. Muy bien. Saludos. Ese era mi plan. Debo cazar pronto. ¿Qué quieres, mortal? La base de nuestros aliados está bajo Se te asedio. ocurrió eso. De acuerdo. La muerte ruge. La muerte ruge. Muy bien. Ese era mi plan. Ese